Tanielu. Muamua Ioane 4, ia. Muamua Ioane 4, fuaiupu 1, 2, 3 ma 4. Muamua Ioane 4, fuaiupu 1, 2, 3 ma 4. Le au pele, ia. Le au pele, aua tou te faalogo i agaga uma lava, a ia outou tofotofo i agaga pe mai le Atua i latou, auā e toatele perofeta pepelo ua o atu i le lalolagi. O le mea lenei tou te iloa ai le agaga o le Atua, o agaga uma o e tautino, ua maliu mai Iesu Keriso i le tino, mai le Atua lava i latou. A o agaga uma o e le tautino, ua maliu mai Iesu Keriso i le tino, e le mai le Atua i latou, o lone Anitikeriso lava lenei ua outou faalogo ai o le a sau, o lo o i ai nei lava i le lalolagi. O outou, le fanau e, mai le Atua lava outou, ua outou manumalo foi ia te i latou, auā e sili o ia o ia te outou, i le ua i le lalolagi. Le au pele, aua tou te faalogo i agaga uma lava, a ia outou tofotofo i agaga pe mai le Atua i latou, auā e toatele perofeta pepelo ua o atu i le lalolagi. O le mea lenei tou te iloa ai le agaga o le Atua, o agaga uma o e tautino, ua maliu mai Iesu Keriso i le tino, mai le Atua lava i latou. A o agaga uma o e le tautino, ua maliu mai Iesu Keriso i le tino, e mai le Atua i latou, o lone Anitikeriso lava lenei ua outou faalogo ai o le a sau, o lo o i ai nei lava i le lalolagi. O outou, le fanau e, mai le Atua lava outou, ua outou manumalo foi ia te i latou, auā e sili o ia o ia te outou, i le ua i le lalolagi. Aleluia!